Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul min lisani yefkahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun inşallah. Allahu Tealâğa şükürler olsun ki, bizlerni mına şu cuma kününe yetkizdirdi. Bunıñ yanında Allahu Tealâğa soñsuzca şükürler olsun ki, bizlerni endi mubarek üç aylarğa yetkizdirdi. İnşallah, fevral on üçünde bizde endi mubarek üç aylar başlana. Epimiz onlarnı bilemiz. Onlar bereket aylarıdır ve Allağa şükürler olsun ki, mına Allahu Teala öz bereketini köstere, dışarıda yağğan qar da bunı köstere bizlerge. Çünki bu Allahu Tealanıñ bizim üzerindeki bereketidir. Kerçekten, işte bu qarnı nasıl ki dört köznen beklegenimiz kibi, aynı şekilde de biz Allahu Tealanıñ rahmetini daa ziyade dört köznen beklemek kerekmiz. Çünki vaqıt degen şey tez aqıp kete. Ve keçen üç aylarda bizlernen beraber olğanlar bu yıl belkim endi bizlernen beraber degildir. Çoq kişini yaqınlarından, yaqınlarımızdan coytuq bu sene içinde. Amma Allahu Teala onlara rahmet eylesin. Bizlerge de bu üç aylarnı yaşamanı nasip etkeni içün Allahu Tealağa soñsuzca şükretmek kerekmiz. Çünki Hazreti Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, buyurğanı kibi, Allahümme barik lena fi Racebe ve Şaban ve belliğna Ramazan dep buyura. Ya Rabbim, mağa, bizlerge, işte Recepnen Şaban aylarını mubarek, bereketli qıl ve bizlerni Ramazan ayına yetkizdir dep buyura. Allağa şükür mına şu üç aylarğa yettik. Endi Recep ayı başlana, Ramazan ayına pek az qaldı. Dua etemiz ki, Allahu Teala cümlemizni sağlıqlı, selâmetli bir şekilde Ramazan ayına yetkizdirsin. Şu anda hasta yatqanlar barsa, onlarnıñ da şifalarını berip, sağlıqlarını berip de, onlarğa da Ramazan ayını top-tolu bir şekilde yaşamağa nasip eylesin inşallah. Çünki Ağalarım, bu mubarek üç aylar, bunlar Allahu Taalânıñ bizge tanığanı fursatlardır. Bunları qaçırmamaq kerek. Nasıl ki eski vaqıtlarda, bilesiñiz, eski vaqıtlarda öyle insanlar bar edi, onlar çoq yıllar yaşay ediler ve çoq ibadet yapa ediler. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir adamnıñ yaşamını añlatqanı vaqıt, yanında olğan sahabeler kederleneler. Deyler ki, Ya Resulallah, o 600 yıl yaşadı, biz 60 yıl yaşadıq, arada balaban bir farq bar. Onıñ yapqanı ibadetlerni biz yapıp olamaycaqmız. Ömür boyu ibadet etsek, biz 600 yıllıq bir ibadetni yapıp olamaycaqmız, degenleri vaqıt, işte, Qadir gecesi olsun, işte, Regaib gecesi olsun, bütün bu qandil degenimiz geceler Allahu Taalânıñ bizge balaban rahmeti ve merhameti. Zaten Allahu Taalâ bizlerge ayta, Ey qulum, ne qadar günahıñ olursa olsun, Allahtan ümidini kesme, dep buyura. Musulman adam iç bir vaqıt ümidini kesmez. Bir talay hadisler bar, insannıñ çoq günah işleyip de, ondan soñra onlardan temizlenmesi. Bilesiñiz, bir adam 99 kişini öldürgen, ondan soñ da barıp bir tane endi din adamınıñ yanına sorğan ki, maña bir qurtuluş yolu barmı, yoqmı dep sorağan vaqıt, ana o da, yoq degen, sen endi qaysı qurtuluş ya, 99 kişini öldürdiñ, sen ne yapacaqsıñ dep aytqanı vaqıt, bu da açuvlanğan, onı da öldürgen. 100 kişi olğan ve yolda ketkeni vaqıt oña degenler ki, bar, anda başqa bir kişi bar, onıñ yanına bar degenleri vaqıt, yolda ketkeni vaqıt can bergen, ölgen. Ondan soñra melekler kelgenler bunıñ yanına, tüşüneler bunı cennetlik qullarındanmı yazayıq, yoqsa cehennemlik qullarından yazayıqmı dep, baqanlar ki, o baracağı yerge bir adım daha yaqın olğanı içün onı alıp da böyle cennetliklerden yazğanlar. Bu bizge bir hikâye neni köstere? Bu bizge Allahu Taalânıñ bizim üzerimizdeki olğan rahmetini köstere. Ve onıñ içün biz normalde her hangi bir vaqıt içerisinde, sadece üç aylarnı degil, biz qollarımızı köterip Allahu Taalâğa yalvarsaq, ondan sorasaq, Allahu Taalâ inşallah bizim hatalarımıznı, günahlarımıznı afu eyler, çünki Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanı kibi, Külle beni Ademe hattâûne fel hattâîne tevvâbûn, yani bütün adem oğulları hata işler, günah işler, amma olar arasında eñ hayırlı olğanları tevbe etkenlerdir. Onıñ içün tevbe qapısı er vaqıt açıq, Allahu Taalânıñ rahmet qapısı er vaqıt açıq, amma mına şu mubarek üç aylarda daa ziyade bütün qapılar açıqtır, ağalar. Lâkin bunıñ yanında aytmaq isteyim şimdiden, yañlış añlaşılmasın, bazıları böyle añlay, deyler ki, işte biz mubarek üç aylarda ne qadar yahşılıq yapsaq, onıñ sevabı qat-qat daa ziyade berile ve sanki biz günah işlesek, sanki bir şey yazılmay kibi bir tüşünce bar bazı adamlarda. Bu yañlıştır, ağalarım. Ne qadar mına şu mubarek üç aylarda siz yahşılıq yapsañız, ne qadar yahşılıq yazılsa, eger günah yapsañız, Yaramay iş yapsañız, o vaqıt günahı da o qadar ziyade ola. Onıñ içün mına şu üç aylarda biz özümizge, nefsimizge diqqat etmek kerekmiz. Bunıñ yanında Hazreti Alini añlatqanları vaqıt, Hazreti Ali öyle bir adam edi, dediler ki, o, dünyağa üç kere talâq berdi, yani dünyadan uzaqlaştı dep ayta ediler. Tabiy ki, biz onıñ kibi olıp olamasaq da, eñ azından mına şu mubarek üç aylarda Ne qadar ziyade biz dünyalıq meselelerden uzaqlaşsaq, o qadar da bizlerge fayda olur. Çünki bu vaqıtlar dünyalıqnı qazanma vaqtı degil. Bu vaqıtlar ahiretni qazanma vaqtıdır, muhterem cemaat. Bu vaqıtlar cennetni qazanma vaqtıdır. Ve bunı hiç bir vaqıt unutmayıq. Endi mubarek üç aylarğa kelgen vaqıt, olarnen alâqalı hadisler bar, eñ bilingen soyu, bilesiñiz, mına şimdiki ay, Recep ayı, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Recep ayı Allah'ın ayıdır, dep buyura, Şaban ayı menim ayımdır, dep buyura ve Ramazan ayı ümmetim aydır, dep buyura. Bunı biz unutmaycaqmız. Bu üç aylar aslında Ramazanğa bir azırlıqtır. Ramazanğa bir azırlıq. Bizge Allahu Teala dey ki, mına, rahmet qapıları açıq. Recep ayında Regaib bar, Mirac bar, ondan soñ Şaban ayında Berat kandili bar ve Ramazan ayında büs-bütün rahmet bar, amma bir Qadir gecesi bar ki, 80 yıllıq insanıñ ömrüne denk kele bu gece, bunları bizlerge hatırlata. Ve biz bunı bilecekmiz. Çünki ömür kibi, vaqıt tez bir şekilde keçe, aç közüñ, yum közüñ, ya biz ömürni qullanamız, ibadetler yapamız, Allahqa yalvaramız, dinimizni ögrenemiz, ya da ketip de bir tek bazarda bir şeyler satamız degenday, amma ölgenden soñ ne mal, ne mülk, hiç bir şey fayda bermeycek. Amma mına bu aylarda, asıl ömür boyu, bir tek aylar, bu aylarda degil, yapağanımız ibadetler episi bizim qarşımıza çıqacaq. Ve, bilesiñiz, bu haram ayları degen bir şey bar. Bu haram ayları aslında İslâmdan evel de olğan aylardır. Ve mına birinci ay, mına şu mubarek üç aylarnıñ birinci ayı, episi degil, Recep ayı haram aylarından birisidir. Onıñnen alâqalı Quran-ı Kerimde, yañlış hatırlamasam, Tevbe suresiniñ 36-ncı ayetinde Allahu Teala ayta, dey ki, Allahnıñ ayları 12 tanedir, işte bunlarnıñ içerisinde dört tanesi haram aylardandır, dep buyura ve bunlarnıñ arasında, tabiy ki, Recep ayı bar. Haram ayı degeniz vaqıt bu nedir dep sorarsıñız, haram ayları İslâmdan da evvel Araplar bu aylarda öz aralarında qavğa etmey ediler, qan tökmey ediler. Onıñ içün hususan mına şu Recep ayında biz başqasını canını avurtmayıq, qavğa etmeyik, sabır eteyik. Er vaqıt hatırlatamız, cemaat, biz Allağa qarşı er angi bir hata işlegenimiz vaqıt Allahu Teala bağışlaya bile. Amma farqlı bir adamğa biz böyle bir yamanlıq işlegenimiz vaqıt, Allahu Teala o adamnen biz körüşmegence bizim hatamıznı, bizim qusurımıznı bağışlamay. Ve o adam bizni bağışlamasa, o bir dünyada mına qazanğanımız bütün sevaplarnı qolumızdan ala bile. Bunı hiç bir vaqıt unutmayıq. Onıñ içün Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı bizlerge özümizni avuştırma vaqtı olsun. Hayatqa başqa köznen baqmağa bir çare olsun. Unutamız. Dünya peşinde çapqalap, çapqalap unutamız. Amma ana qar yağğanı kibi, köresizmi, yerler bem-beyaz ola. Bir kün başımıza ölüm qar kibi yağacaq, beklegenimiz, beklemegenimiz malde ve beyaz kefen yüzümizge serilecektir ağalar. Bunı hiç bir vaqıt unutmayıq ve anda yahşı bir şekilde hazırlanayıq. Endi haram ayları aytqan vaqıt, bu Zil-Qade, Zil-Hicce ve Muharrem ayları ve mına, inşallah, 13 fevralde başlanacaq Recep ayıdır. Allahu Teala bu aylarnı güzel bir şekilde yaşamağa nasip eylesin, inşallah. Çünki episi pek müim, bilesiñiz, Muharrem ayında, işte, Aşure degen kün bar, o da pek müim. O vaqıtlarda pek balaban Allahu Tealanıñ yardımları olğan kimlerge? Peyğamberlerge. Aynı şekilde de mına şu aylarda biz Allahu Tealâğa yalvarsaq, istesek, İnşallah, Allahu Teala bizlerge de yardımcı olacaqtır, ağalar. Lâkin, er vaqıt aytam, bunı da unutmañız, bazı vaqıtlerde adamlar böyle açuvlana, deyler ki, ya, hoca, sen dediñ, işte, biz dua etsek, Allahu Teala bizlerge yardım eter, dep aytıñ, dep buyuralar. Ağalarım, duada acele etmek, öyle tez istemek olmaması kerek. Allahu Teala bütün istegeniñiz dualarnı qabul eter. Mucibud da'avat dep aytıla. Amma, eger bu dünyada sizge bermeycek olsa, o bir dünyada onıñ daa ziyadesini ve daha güzellerini berir, onda da hiç şübheñiz olmasın, inşallah. Yeter ki, biz özümizni tanıyıq, özümizni bileyik ve hiç bir vaqıt Allahu Tealâğa şirk olğan şeyleri yapmayıq. Çünki günahlar ne olursa olsun, alıp da eger bir adam Allahnı tanımasa, oña şirk, ortaq qoşsa, o zaman, tabiy ki, bütün yapqanlarını coyar, muhterem cemaat. Bunı unutmaymız. Bu yanında, bilesiñiz, nasıl hazırlanacaqmız biz Ramazan ayına? Bu aylarda böyle ayrı bir ibadet, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ayrı bir ibadeti yoq aytmağa mümkün. Bar bazı hadisler, amma onlar tekrar zayıfça bu ibadetnen alâqalı. Lâkin Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ güzel bir sünneti bar. Nedir o? Ramazan ayı oraza ayıdır. Ramazan ayı oraza ayıdır. Oraza tutacaqmız. Ve şimdiden er kes öz nefsini, öz imanını böyle tarta bile. Eger biz, mına mubarek üç aylar keldi dep, elhamdülilâ, Allağa şükürler olsun dep quvansaq, demek ki, er şey yahşı. Eger içimizde, Vay, üç aylar keldi, Ramazanğa az qaldı, bundan soñ oraza tutacaqmız, teravih qılacaqmız, oy, pek qıyın olacaq, endi balanı mektepke alıp barmaq kerek sabadan, dep öyle tüşünsek, sahurğa turmaq qıyın dep tüşünsek, o zaman demek ki, sıqıntılar bar. Çünki, ağalarım, yani kerçekten bu bek balğan bir nimet. Biz añlamaymız. Yani añlasaydıq, bilseydik, Quranda Allahu Teala er vaqıt ayta, onlar bilseydiler dep. Ya biz bilseydik, biz er vaqıt mına şu mubarek üç aylarnıñ olmasını ister edik. Aslında er vaqıt bizge üç mubarek aylar da yeter ki, biz Allaha doğru bir şekilde ibadet eteyik. İnsanlarğa baqamız, mına, yaqında olğan şey, yañı yıl. Yañı yıl meselesi, bazı yerlerde, magazinlerde, Magazinlerde öyle yalandan da olsa alıp bazı neler yapalar, böyle ne deyim, öyle bir konkurslar yapalar, bir şey yapalar, işte bir şeyler dağıtmaq içün. Ya da bazı şeylerniñ fiyatlarını yalandan aytalar, işte tüşürdik dep, yalanmı, doğrumı. Ondan soñra bir baqasıñ, magazin açılacaq, ne eken anda, daa adam içinde ne olğanını bilmey. O açılacaq, %50 ne olacaq, endirim olacaq. Fiyatı tüşürecekler dep aytqanları vaqıt, baqsıñ ki, adamlar sıra-sıra anda tura sabadan. Bekleyler, o magazin açılsa da, bir-birinen kötekleşip içerge kirecekler, ondan soñra bir şeyler alacaqlar. Dünyalıq meselesinde bizde maşallah öyle. Biz dünyalıq meselesinde bunı pek yahşı beceremiz. Biz asıl da kimsege böyle artta qaldırmamız biz, o-o, ögte bararmız degenday. Men er vaqıt bu misalni aytam. Mına şimdi birisi kelse, dese ki, ya işte, cemaat, anda bir Çuqur qazmaq kerek, on daqqada, kim qazsa, şimdi on biñ dollar berecem dese, ulân, epimiz, birinci men çaparım, derim, toqta, qayda o, ber, neni dep. Amma yoq, ağalar, bu yañlış, bu yañlış, öyle olmay, öyle olmay, işte bizim, nasıl ki biz alıp da onıñ aytqanınıñ sözüne işanıp areket yapqanımız kibi, Allahu Taalânıñ sözüne, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sözüne daa ziyade itibar etip, daa ziyade işanıp biz areket yapmaq kerekmiz. Ve Allahu Teala, inanıñız ki, bizlerge mına mında oturasıñız, daa ziyade şey bere, daha çoq şey bere, cennetni bere. Hasan Basriy bir keresinde otura talebelerinen beraber ve cennetni añlata. Ondan soñra, işte Allahu Teala'nıñ rahmeti ya, onı añlatmaq isteyim, mına bu üç aylar da Allahu Teala'nıñ rahmeti. Dey ki, er kesni cehennemden çıqara, er kesni, yani musulman olğan er kesni cehennemden çıqara, eñ soñ qalğan adam qala. Ve eñ soñ adam qalğanı vaqıt, o adam Allahu Teala'ğa sual bere. Dey ki, Ya Rabbi, o qadar adam menden evel ketti anda, maña yer qaldımı? dep sorağanı vaqıt, Allahu Teala cevap bere, dey ki, On dünya qadar. On dünya qadar. Ve bunı eşitken talebeler başlaylar öz aralarında külmege. Deyler ki, ya, deyler, bu nasıl bir ahmaq adam, dep aytalar. Başqası dey ki, ey, ahmaq adam olmasa, eñ soñ cennetke kirecek adam olmaz edi, dep aytalar. Bunı eşitken Hasan Basri, Allah ondan razı olsun, ağlamağa başlay, dey ki, men o ahmaq adam olmaq ister edim. Çünki onıñ. Cennetke kirecegiñ garantiyası bar, Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bunı añlatqan, garantiyası bar. Menim öyle bir garantiyam yoq, dep aytqan. Onıñ içün, ağalarım, yani kerçekten Allahu Taalânıñ rahmeti pek balaban. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge añlatqanı cennetni er keske Allahu Taalâ qazanmağa nasip eylesin. Amma oturıp, yatıp bir şey qazanıp olamazsıñız. Oturıp başarığa ulaşqan tek bir ayvan bar, o da tavuqtır dep aytalar. Bunı iç bir vaqıt unutmañız. Yani özüñizden bir areket olması kerek. Ve bu areket aslında bir tek üç aylarda degil, er zaman olması kerek. Er zaman olması kerek. Yani bir tek üç aylarda biz camige keleyik, ya bir tek üç aylarda biz namazları qılayıq, teraviklerge qoşulayıq, ondan soñra Ramazan ketkenden soñ, o, bitti, endi bu yılnıñ ekzamenini berdik, qurtuldıq degen şey yoq, ağalarım, yoq. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyura? Dey, ibadetlerniñ eñ yahşısı, öyle bir künde çoq olğanı degil, az da olsa, amma devamlı olğanıdır, dep buyurğan. Ve bazı vaqıtlarda tüşünesiñ, meselâ, namaz meselesi, bazı vaqıtlarda, işte, sabah namazı olur, başqa namazlar olur, cemaat meselesinden, işte, camige kelmek qıyın ola, adamlar, işte, evden çıqmaylar, amma öyle bir Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi bar, Bizim milletimiznen alâqalı. Daa ziyade evler quramız, quramız, işte bütün bizim derdimiz mına Vatanğa qaytıp bir evimiz olsun dep çalışamız, Allahu Teala er keske nasip eylesin. Amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir hadisi bar, dey ki, Va namaz vaqtında camige kelmegeniñ evini yaqar edim dep öyle içinden keçe Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ne qadar aslında Peyğamberimiz bizni tüşüne ve bile ki, ne qadar biz yañlış yapamız. Ne qadar biz hata yapamız, o vaqıtke camige barmağanımız vaqıt, muhterem cemaat. Endi hazırlıq, Ramazanğa hazırlıq, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sunnetini yerine ketirecekmiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ne aytqan? Degen ki, pazar ertesi künü ve cuma aqşamı künü melekler Allahu Tealâğa insanların yapqanlarını bereler, köstereler, degen dayı. Ve degen ki, men bu künlerde oraza tutam ki, melekler menim yapqanlarımı Allahu Tealâğa sunğanları vaqıt, köstergenleri vaqıt, meni orazalardan olğanını köstersin, körsilsin degen şey. Onıñ içün, cemaat, mına hususan, zaten yıl boyu tutmaq kerekmiz biz bu orazaları, ayların ortasında tutmaq kerekmiz biz orazaları, lâkin mına bu üç aylar keldi, eger daa evel biz böyle bir şey yapmağan olsaq, tırışayıq, em de bizlerge fayda olur. Ramazan ayı kelgeni vaqıt endi bedenimiz de, aqlımız da, er şey oğa hazırlanır. Ekincisi, bu üç aylar bereket aylarıdır, onı aytamız biz, amma bereket, barıp ta Ramazan kelâtır dep magazinlerde ne varsa, ne yoqsa satıp alıp toldurmaq degil, yoq. O da kerek, yani aqıl, mantıq seviyesinde. Amma asıl olğan bereket, biz bu aylarda daa ziyade sevaplar qazanayıq, kerçekten bala-çağalarımıznı dinge ögreteyik, Qurannı bilmesek, Quran oquyıq. Baqıñız, sizge böyle bir formula aytayım. Mına bizde Recep ve Şaban ayları, ondan soñ Ramazan kele. Ramazan kelgende, zaten epimiz, elhamdülilâ, daa ziyade böyle Allağa bağlanamız. Er kes Ramazan ayında özüne, keçmişlerine bir Quran-ı hatim oqumağa tırışa, Allahu Teala qabul eylesin, oqumağanlarğa nasip eylesin. Amma bir hazırlıq, nasıl ki biz mına Bazartesi ve cuma aqşamı künü oraza tutqanımız kibi, mına şu eki ayda 60 kün yapa. Er kün Quran-ı Kerimden biz on saife oqusaq, o zaman Ramazanğa qadar endi bir kere hatim etken olurmız. Ondan soñra Ramazanda da bir tane hatim etken olurmız. İnşallah Allahu Teala onlarnı qabul-i maqbul etsin hatimlerini. Endi oruçnen alâqalı, tabiy, işte, Recep ayını añlatqanımız vaqıt, men dedim, işte, haram aylardadır, anda Regaib gecesi bardır, onı da biz hutbede daa detaylı bir şekilde añlatırmız. Şaban ayı pek müim, muhterem cemaat, şaban hususan pek müim, çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şaban ayında çoqça oraza tutqan. Hazreti Ayşe anamızdan bir rivayet bar, o añlata, dey ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı aylarda o qadar ziyade oraza tuta edi, o qadar ziyade iftar ete edi ki, biz bütün ay boyunca oraza tutqanını belli edik. Bazı aylar bar edi, sanki hiç oraza tutmay. belli edik. Amma soraylar, işte, Ramazannıñ tışında qaysı ayda Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eñ ziyade oraza tutqan dep sorasañız, o Şaban ayıdır dep Hazreti Ayşe anamız bildire. Aynı şekilde de Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge başqa bir adam kele ve soray, dey ki, Ya Resulallah, işte Ramazan orazasından soñ Eñ ziyade böyle itibarlı, eñ böyle faydalı oraza ne vaqıt tutulur dep sorağanı vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayını ayta. Onıñ içün, muhterem ve aziz cemaat, üç aylar keldi, üç aylar bizge qapılarını açtı, bunlarnıñ qıymetini bileyik. Allahu Taalânıñ bizge bergeni er künniñ qıymetini bileyik, amma bunları daa da ziyade bereyik, bileyik ve bereyik. Ve özümizni Ramazanğa hazırlayıq. Ramazan, oraza ayıdır. Ramazan, günahlarıñ yaqılğanı aydır. Ramazan, rahmet ayıdır. Amma anda eñ balaban ibadet, tabiy ki, orazadır. Bilesiñiz, insan nefsini eñ ziyade terbiye etken şey orazadır. Ve bu orazağa özümizni hem aqlımıznen, hem vucudımıznen hazırlayıq. Mına şu üç aylarda azırlayıq. Ramazan kelgeni vaqıt biz Ramazanğa quvanayıq, çünki bizlerge rahmet kele. Biz özümizni, bala-çağalarımıznı, işlerimizni şimdiden öyle planlaştırayıq ki, Ramazan ayında çoq vaqtımız olsun. Çoq vaqtımız olsun, yani dünya meselelerine degil, ahiret içün, alıp da namaz içün, nafile içün vaqtımız olsun. Bunlar, ağalarım, pek müim ve kerçekten de Hazreti Peyğamberimizin, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, buyurğanı kibi, Allahu Teala bizlerge mına şu aylarnı mubarek qılıp da, Recepnen Şabanı, cümlemizni sağlıqlı bir ve selâmetli bir şekilde Ramazanğa yetiştirsin, inşallah. Amma mında sağlıqlı, selâmetli degeniz vaqıt, er vaqıt tekrarlayım, mına namazğa kelesiñiz, Baqıñız, er kesin, menim de mına maskam bar, şu anda men onı çıqaram, çünki laf etmesi tekaran qıyınca ola. Amma er kes maskasınen kelsin, namazlığınen kelsin. Bunı unutmañız, bu da aslında Ramazanğa bir hazırlıqtır. Alla muafaza, Ramazan ayı kelgeni vaqıt hastalansañ, pek qıyın bir durumğa tüşemiz, em de, tabiy, hastalıq cehetinden degil. Allahu Taalânıñ yanına barğanımız vaqıt, tabiy ki, alıp da öz sağlığımıznı qorçalamasaq, Ramazannı tutıp olamasaq, çünki Ramazanda tutulğan oraza, bilesiñiz, başqa ne vaqıt tutulırsa tutulsun, hiç bir vaqıt onıñ yerini tutmaz, muhterem cemaat. Ve kerçekten de mına şu anda, bilesiñiz, hafta künleri içinde eñ balaban sultan künü cuma künüdir, bizler içün bayram künüdir. Aylar içinde kene de mına şu mubarek üç aylar bardır ve bu aylar içinde mubarek Ramazan ayı bardır. Allahu Tealâğa şükürler olsun, onlarğa yettik. Evge barğanıñız vaqıt, er keske aytıñız, çünki çoq vaqıtlarda insanlar bunı bilmey. Bala-çağamız üç aylar ne olğanını bilmey. Siz barğanıñız vaqıt, torunlarıñıza, balañıza bunları oqutsañız, ögretseñiz, pek yahşı olacaq, pek balaban bir sevap qazanacaqsıñız. Bekim, bekim birisi tüşünür, siziñ sayeñizde bu yıl birisi alır oruza tutar. Siziñ sayeñizde bekim birisi Quran oqumağa başlar. İnanıñız ki, öyle bir şey yapsañız, güneşiñ doğup da batqanı er şeyden daa hayırlı şey yapqan olursıñız. İnanıñız ki, Allahu Taalânıñ qatında onıñ balaban bir degeri olacaq. Bir qıyınçılığı yoq. Añlatıñız, aytıñız, inşallah, insanlar ögrenir. Sizden körerler, qarbabalardan körerler. Yarın bir kün evlâtlarıñız, torunlarıñız derler ki, ya mına şu üç aylar degen bir şeyni eşittim, qarbabam öyle bir vaqıt olğanı vaqıt ala edi, em namazına, em niyazına, em de orazasına böyle pek balaban bir diqqat ete edi, dep bilsinler. Çünki biz, siz daa doğrusı, dinimizni qaydan? Öz qarbabalarımızdan, öz dedelerinden kördüñiz. Şimdiki vaqıtta, Allağa şükür, er şeyni yapmağa mümkün degenden bir yasaq yoq eskisi vaqıtlarda olğanı kibi. Onıñ içün biz bu fursatlarnı yahşı bir şekilde bileyik, bu fursatlarnıñ qıymetini bileyik ve eñ güzel bir şekilde keçireyik. Endi kene de tekrarlatam, 13 fevral kününde bizde mubarek üç aylar başlana. Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi bizim üzerimizde ola. İsteñiz Allahu Taalâdan ne isteseñiz, amma istegeniz vaqıt. Onı istemek içün betimiz olsun, ne yapmaq kerek? İbadetlerimizni, namazlarımıznı, Quranımıznı güzel bir şekilde yerine ketirip isteyik. Ve unutmañız, mına, dedelerni atırladıq, qarbabalarnı atırladıq. Onlar da mına şu mubarek üç aylarda siziñ yapqanıñız er şeyge daa ziyade sevap berilgeni içün, onlar da sizlerden bazartesi, cumartesi künü orazalarıñızı bekleyler. Onlar sizlerden eñ azından cuma aqşamı bir Yasin-i Şerifni bekleyler. Lâkin başqa vaqıtlarda işimiz, gücümiz, başqa problemalarımız ve meselelerimizden sebep biz bunları yapıp olamadıq, amma, inşallah, bu yıl bunlarnı eñ güzel bir şekilde yapmağa tırışayıq ki, onların yanına barğanımız vaqıt ne Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qarşısında, ne Allahu Taalânıñ qarşısında, ne de yaqınlarımız qarşısında utanmayıq, inşallah. Çünki mında kelgeniñiz içün, eski vaqıtlerde sahabeler Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanında edi. Onıñ yerinde tura ediler. Siz de camige kelgeniñiz vaqıt, namazda oturğanıñız vaqıt, sünnetleri qılğanıñız vaqıt, farzları qılğanıñız vaqıt, siz de Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem, onıñ sahabeleriniñ yerini alasıñız. Allahu Teala yapqanımız bütün ibadetlerni qabul ve maqbul etsin. O bir dünyağa barğanımız vaqıt cümlemizge cennette olmağa nasip eylesin inşallah. Men de siziñ arañızda olsam pek quvanırım degendayım. Ve endi men bellesem ezan vaqtı keldi. İnşallah ezan oqunır. Soñ kere kene de sizlerge Hatırlatmaq isteyim, muhterem cemaat, üç aylarnen alâqalı farqlı-farqlı bekim laflar eşitersiñiz, farqlı-farqlı tüşünceler eşitersiñiz. Bazıları aytar ki, yani, ya bunları yapmağa yapılğan işte şeyler daa ziyade böyle-böyle bir hadis zayıftır, öyle bir meseledir dep. Yoq, ağalarım. Biz Allahu Taalânıñ rahmetine inanıp, biz Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ duasına köre areket yapamız. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayttı? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve baliğna Ramazan. Ya Rabbim, bizlerge Recepnen Ramazan, Şabannı mübarek eyle, cümlemizni sağlıqlı, selâmetli bir şekilde Ramazanğa yetiştir, dep ayttı. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ duası qabul oldu, inşallah. Mutlaqa qabul oldu. Onıñ içün biz mına şu aylarnı güzel bir şekilde keçirip, Ramazan ayına güzel bir şekilde hazırlanayıq, inşallah.